indirimbo nshasha ndazifise gusa hari ukuntu ushaka yuko zisohoka utandukanye nuko nahora ndabikora kandi usanzwe unzi yuko nahora muri management ubu ndigenga ndije nyene ifaranga ndiko ndagyegeranya Ryari kandi ndi kwirigara bamwe ati harijo yaragiye sinzi indirimbo yarivuzana ndakumva ko kantu cyane kawukira ko yamvuga nti sha ndakumva isaka mugo ko bigenda kose ntiyavuye mu Burundi ari hano niho ugira ati rero nganje kumwishuza kandi buka interview twakoranye kuva urazi ko ibintu vyanda ndabikora nicecekeye sinigera ngaragaza ibintu by'iwanje muyibona ari pufu bibanje ni pampa mvumbura sindi wa muntu ngo nguzi ikirato ngaragaza ngo naguzi ikirato kuvuga ivyo ntawe ndomye ku rutoke kuko byose biva ku Mana nk'abakurikiranira hagufu umuziki w'u Burundi turazi ukuntu tugerageza kugira analyse kuko hari biba bigaca bisanzara ariko ibihushi bikaba ariko muri muziki novuga yuko ari ubuntu bw'Imana nta ngufu wasizemwo nta buhinga sindi umuhinga wabubatse ufise abana kandi iyo bija hose je niyo ugiye mu gace ndagwenda garutse hanigenda bitahura myuziki y'u Burundi abenshi barayizi uriruka urakubita jya nino mugabo hari gihe ibiteramo bitaza ku gihe wanasanga mbere n'amasosiyete ya hani wacu ntanabahaye n'agaciro ugasanga kakanoti ko kubashigikira bace bagashigikiza abaririmbyi bo hanze y'igihugu ugasanga nibo bagiye kugira gute kugura amazu mu mafaranga bakuye hani wacu mu Burundi mugana mwe ugasanga bashimye ko mwoguma mupanze n'uguhaye 5 miliyo mu giteramo kanaka nubwo bidakunda gushika acagenda arabivuga kugira ngo abantu babimenye ati ebana buriya hajya karijo muri giteramo Yes nuko nkuko vyama murabizi ibintu babimeze neza iyo turi hano na cyane cyane tugize kuri kamera za Newsel TV tubazanira ibintu vyaka ibintu bimeze neza ibintu bitandukanye na vya bindi ubumaze imisi uri kurabona canke vya bindi ubuguma wibaza turateguza umuntu hanyuma tukamwegera icyo tukora tugatangura tukamubaza neza na neza ko yamaze imisi imvuga ko na cyane cyane kuvya abakunzi b'umuziki w'u Burundi bayifuza kumenya kimwe akatwemera ati yego canke oya atwemera ati yego turigira hanyuma tukabakamera hama tukakwana iganiro ikagenda kimeze neza atubwira ati oya nawe tukamubwira tuti ntaco sigaro riyumvira aho bukera turagaruka kugira ngo ibintu biheze bibandanye bigenda neza nyita Edison ndayahuze aka sinzoceceka nkabandi kumwe n'umugabo Arkeni kano kanya ndi kumwe na Arakara ni inzi Khali John amazina mfizo kunda yavanga mugabo ugasanga birafasha inzira umutipe yambaye neza bite papa namarembe ndashima n'ukuri freshere sizutira urazamana Imana nibazintigije yarabikoze Imana nibazintigije yamikora yarabikoze 13 ivuze iki kuri wewe 13 cyo mbona ya grifiringa inyuma ni ucu yani Vegas yes c'est-à-dire mbona mwo n'inyenyeri muri A ababizi barabitahura ariko ngaho dusobanutse gato tutu abariko baratora nabo batabitahura oya ababizi barabitahura Amarene nawe ari muri kala ya gute bon nubona ko anzanye na microphone asa nayo maruri iliko yellow umva twajanishije na maruri umva intu natekereza kujanisha kandi wazi ko ari ibintu byiwaje na cyane ingendeshwa galari ugumuhindura ku munsi reka ibyo bintu ako agaze neza mari nagatirano none mugo urakunda black uko biri kose ntawangagatira urakunda kala ya black wari twahurira mu modokari ya black uyu munsi ndagusanga nyine modokari ya black kala ya black nama black umuntu w'inzobe impuzu za black ziramubera impuzu za white ziramubera ndakunda yellow ndakunda red ndakunda black kandi abantu bizobe basanzwe banakunda n'abakobwa ngo birabura nawe niko bimeze canke wewe ni twende biravana n'umuntu kila kala ni twende biravana naguze umuntu yasikira kala twende nazi umuntu wese afite icakunda afite ariko buri hajya ukunda umige amasagote jewe wavuze umuntu wese wewe nawe basi je sindaba umutima urabiki yaje sindaba kala cyangwa iki bigaragara hanze ikintu umuntu araba n'umutima w'umuntu uko umuntu yoba asa kose mugabo afise wa mutima wifuza nico gikuru na cyane nuko bisanzwe bimeze nizi Khali hanini
wanambwe ati kuje wakaze uyu munsi nibiki ngo nanje nitwa arakara ngo ushaka dukare twese ndakubwira nti jewe misi yose nkoranye ikiganiro n'umuntu hanyuma akaba ibintu bawemereye abakunzi b'umuziki w'u Burundi ivyo bintu sindabibone kuri kijya gihe nyene wabivugiye ko ico nkora je sindabirekera ngaho ko ntiba tuje kugira ngo tuyaga amasigara cicaro niyi nzikari wasubiriye sinasubiriye jewe nje nakazi oya sinasubiye kandi nabikubwiye ati jewe n'umusinzi ko ruteka ngo bishe no sinasubiye nkuko ubuvyibaza yeke uduheruka gukorana iganiro il y a 3 mois gutyo il y a 3 mois ariko wari wambwiye ko kijya gihe hari ibintu canke hari ivyo kugira kurateka biri mu gusha kandi ugiye kubiserva abakunzi b'umuziki abo ivyo kujya by'uburyo butandukanye ndabifise kandi ni byinshi ni byinshi mugabo jewe usanzwe uzi ko ndi umuntu simba ndi mu kantu kamwe simba ndi mu kantu kamwe kujya Imana yamfashije impano zitandukanye impano yo kuririmba impano yo gushushanya impano y'utundi tuntu twokina amareresi ni byinshi ntari muri kimwe mba ndi mu kindi mugabo muri ibyo byose hariho kimwe nkunda gusumba ikindi uretse ko byose ari impano Imana yampaye kandi amafaranga burya arasa namwe ifaranga ni rimwe byose ndabironka nk'ifaranga byose bironka nk'ifaranga ndavyumva muga hariho kimwe ariko hari ahantu je nshaka kukwishyura kiba gisumba ikindi noba nkunda igisumba ikindi nikiye kuri we bwana Kali ni musique muga kino gihe ni nayo nyene nakubwiye ko naje nakazi nabikubwiye c'est pourquoi nakubwiye ni ntari muri iki mba ndi mu kindi kuko Kali nzo kumangara kimaze byose barabinkeneramwo nzo kumangara kimaze ameza ngahe nje kuri YouTube ya nuca kuri ndacayo je shaka uyu munsi ko nakubariye jewe uherutse bari washimuha icizere urambwira ati soko nuko muga nasubiye kukubura ntaho cagiye nzokumangarara ko ashana nk'icyandika nzoku barakuzi no kuri YouTube barakuzi kandi yasohotse ari audio uravyibuka yasohotse ari audio nzokumangarara ko imaze amezi 7 mois yes il y a 7 mois iri kuri channel ya YouTube y'umugabo yitwa Khalijo erega narasatse hanyuma no mezi 7 ndabibutse ko ino ndirimbo nzokumangarara ko ariyo ndirimbo nofata ko uheruka gusohora tayini ndirimbo irayikurikira ndetse nta nakora boy nduragaragaramo iyi ngiyi hanyuma nzokumangara ko yari yaherekeje yihe yari kwereje forever yarekeje forever yarekeje forever igihe cyari kiyaciye kandi no forever tuvuga tuti vyari ko biraza wari wayikurikije ko nzokumangarara ko imaze amezi 2 gusa amezi 2 yes amezi 2 wari umaze amezi 2 gusa forever kuko forever imaze amezi 9 kuri channel yawe yego sadira urumva kino gihe iyi ntuze nzo kumanga kemaza amezi 7 umva ni difference ya amezi 2 yego ariko kino gihe tubibutse kurumva haciye amezi 7 mwiyo minsi yayikurikiza haciye amezi 2 nibutse bariko baratwumviriza zofa ntajye twari muri studio za Radio Culture wavuga ati jewe ndaje kandi gusubira inyuma ntibirimo bakunzi b'umuziki w'u Burundi naho nagiye wanasavye n'imbabazi ati jewe n'imiburi amezi 3 amezi 2 indirimbo ndabahereza mugabo rero icyatumye mfata urugendo nerekeza nkabazikiriza ngati ndaguta namusanze kure naho ndinda kuvuga il y a 7 mois Khalijo ari mu gacerere ka game abo reka ndabisigure reka ndabitange ko muco ukwiye gusa hari ikintu ushobora kuvuga ntigishimishe bose hari abo gishimisha nabo kidashimisha mugabo byose ni byiza kubo kidashimisha ni byiza no kubo gishobora gushimisha ni byiza nari nasiguye bimwe ariko reka ndabisigura agacerere maze mu igihe sagacere komtere indirimbo ndazifise kandi kujya nyene sanzwe nandika kujya nyene sanzwe ndabiryohora kujya nyene bisanzwe bisosa nk'ubuki niko bimeze bidasigura yuko ngo hari cyane ubwoba hari cyo natinye cyane iki nava ngo apete abana y'ije generation ngo babateye ubwoba ngo bica bituma mwigira mu bundi buzi ngo musanzwe mukora ngo hambara biko batwara mugira tunene ngo bajya apete ngo twobacaye none ndakubaze diso ndakubaza ikintu kimwe mbaza none jewe ndi wa undi ndiko ndagwanira ama6 nyine dusha ngaho sobanura ariko baratwumvira izo ni commentaire mugaza abafana reka je sindiko je sinsi ubwo ivyo narabirenganya ariko bisa nkaho mwareketere new generation no ivyo je narabirenganya kuko narakoze kandi izina Imana yaramfashije uraryubaka kabisa ndaryubaka ikiba gisigaye nuko noguma ngaragaza ibikorwa ku mwanya ku mwanya ku wundi ariko kino gihe nturi ku mwanya
ego ni kosa Okay. ndaritahura ko ari kosa Uh-huh. ni kosa kandi ndaritahura kandi abafans biwanje ndarisabiye ko imbabazi mugabo kabaye kabiri usavye imbabazi dukoranye ibiganiro naho kuba gatandatu bazoguma bakubabarira bafise wa mutima w'urukundo kuri jewe bazombabarira ariko iyi motif ituma uyu munsi ubabwira yuko ujuje hanyuma ugaca wongera ugasubira muri vya bindi tuba tumaze iminsi turiko turakwidogera ko Yeah. niyo tushaka kumenya navuze nti si impano imwe nahawe n'Imana ngaho tubwira izo zindi impano uca zikudutwara ntizintwara ko kandi navuze ni urufaranga rurasa okay ni gwa rundi nyene none ndi muri music nshaka iki okay music ndayifata nk'akazi yeah iwanje kandi yanakwinjirije amamiliyoni imyaka myinshi cyane kandi ntungiye na famille okay gushika kuri uno munsi sinoheba music nubwo byogenda gute biduga bimanuka nigikunda okay ico ni kimwe indirimbo nshasha ndazifise gusa hari ukuntu ushaka yuko zisohoka utandukanye nuko nahora ndabikora kandi usanzwe unzi yuko nahora muri management ubu ndigenga ndije nyene ifaranga ndiko ndagyegeranya kugegerana kwiwanje ndagyegeranya muri ubwo butunzi arizo mpano Imana yamaye muri jewe gutyo nibwo butunzi ifise uwo cavuga ati ninzi hali ari gukomeza ibindi bikorwa kubera music ataca ariko arinjizayo yoba yihenze rekada bashobora kuvuga bati iyo bijya hose mu muziki nta gafaranga kari ukarinjira nkuko kinjira aho mbere hahise tumubona atwara za Isanganiro Awards ngo ambere hahise tumubona atwara za Pre Music aja za Kenya na hehe kino giherera ati music au contraire bimeze gute kijyagiye nta faranga ninjiza ari kuyi utwara amatrofe bagwa amamiliyoni 10 angahe asha no kijyagiye nta faranga navuga ko ninjiza mu muziki dikwiye ubu niho novuga yuko iryo faranga ahubwo riri ko ririnjira guteranya nshaka kubeshuza no nshaka kubeshuza uravuga yuko urashaka kuba utari ku kivi gusohora je ku ruhande rw'iwanyu ndafite ukuntu Imana ibinkorera kandi bikaba ntabwo nshiramo inguvu ntabwo ngira ibiki simforsa sindiko ndasohora sivyo mugabo mu bikorwa wakoze ndahamagagwa mu biteramo bitandukanye ako nakira gihe warahamagagwa ahubwo cyane ahubwo ubu kijyage nahamagagwa cyane mugabo mu bikorwa usanga agafaranga kari MP no ndiko ndakubwira sindiko ndagaya cyamase kuri finya kabiga mu gutwara barakunyegeje no niba rujya munsi warujya munsi ndiko ndavuga inyuma yaho n'imbere gatoya ariko ndiko ndavuga ubu nubwo ntariko ndasohora muga hari ibikorwa nakoze bituma mpamagagwa mu biteramo bitandukanye okay yego yumvikana ati abana bariya baca bashira mu zindi nzira sivyo na gatoya je music irambesheje yego ariko hari amezi indwi ni menshi haba harimo indirimbo zitatu no ni menshi kuba fana biwacu yes kubakunzi b'umuziki wacu sinovuga ngo warabamenyereje uko niko wabamenyereje urumva wabamenyereje kutabasinziriza mugabo jewe icyo novuga na amezi make kandi sana ku bikorwa by'iwanje ndiko ndategura gusohora sinzi kuvyumva ndiko ndakumva yego bivanye n'ibikorwa nanakundi kugira ngo tugerageze turabukuntu twumvishe nukuntu nshaka yuko bisohoka na amezi make sana bivanye n'ivyumviro by'iwanje n'ukuntu ushaka ibikorwa byanje bisohoka byumvikana ko kuva dutangwa inuma kana hagikwa nawe cyawe gishasha turabona mbere urazi yuko agacere ndagagiye mu bandi kwishuri ubu uri kwishuri kwiga mugabo nivyo ifo ko abantu bamenye iryo shuri raryo arimwo ni ishuri riri rega ugenda mu gacerere abantu bakakubura pe utambutse jewe n'abafana je biranoro anigiye mbatse kuva mu gatondo nkurondera oya this mbwa gusa icyo nakoze nagusanze ku yindi mirimo ni wumva none arandi mirimo nagusanze ko kandi ijanye na music nakangutse ijanye na music
ariko mugabo hari ibikorwa bigaragarira amaso abafana bacabona ubwo nyene nka je nagira ubuntu bwo guca ndakubona ubwo nyene mugabo hari n'abandi bagira bati twakeneye kumva Khalijo ariko aratanga ama interview kwa kundi Khalijo ariko araduhereza kugwa ko urazi gukunda kubafasha ukunda gufasha n'abaja kuresha kino gihe abantu benshi bariko baraja kuresha reka ndagikemure kubera Mr ukunda gucisha mu ndirimbo reka ndagikemure tutarinze kuja kure ngo tuvuge ibi nibi nibi reka ndagikemure kandi ntumbwire ngo ni navyo nkeneye kandi nkava ukara mu kutabikoze nzogaruka nitarudi ubu nzogaruka ubwo ati bya bintu babikoze ntumbwire ngo ntumbwire ngo niko wavuga no sivyo kareka kare siko wahora ni kubera yuko même si ahantu vyatanguriye même si umvumbu yaho narindi sanze kwere ndi mu myiteguro yo gukora ico riko ransaba kandi vuba ivyo kuvuga ngo gutakara ugira gute ntibihari ayo mu mera z'umwaka arambwiye ngo vuba si yamvugo navuze ni imvugo yahindutse navuge yego nivugo yo erega nakijya gihe nabivuga none ndavuga ikintu mfise indirimbo nasoye mu kwa kabiri k'umwaka uheze iyumvire mu kwa kabiri k'umwaka uheze iyo ndirimbo apana imwe indirimbo nyinshi nagiye ndasura muri ayo mezi gushika no kuri uno munsi ndacariko ndakora ariko hari icyo tubwizanye ukuri kino gihe ni vya bindi mvuga ni nshobora kuraba nkavuga ni iyi ndirimbo irabereye ko ndayisora iyi ntibereye iyo itabereye nkayifuta nkaheba irabere ni umva ni stock ndacagura ariko irashobora kuzana agafaranga irashobora kugira gute niko bimeze hari biye twashitse nko kuri Khalijo bisabwa ko mu kugira ngo asohore indirimbo aba presenter babanza gusarara kinogiye kare ni watubuza amahoro mugara ukuntu batubujije amahoro vema kubera iki twabuze indirimbo zawe kiraryoshe sana kiraryoshe ko hari higiye Khalijo ico kintu kiraryoshe wowe ati Edison uko wapi pako coming soon okay fresh mugabo bo kugira umbuze amahoro turabura ibintu byawe ubu rero cyo twabuze amahoro kuriko we Edison ugiye ikintu vema umva mta Edison kugira umbuze amahoro nuko nawe baba yakubujije abafana ati bimeze gute naye ndavuga nti tubwizanye kuri nagusanze ahantu kuri urabizi urazi gusora indirimbo bayinyotewe urazi kuboneka kuri TV online bakunyotewe urazi kujya kuri TV online ufite icyo uvuga ufite icyo uri kuratanga ingene biryoha shata vyakira uko dufate ko n'imiburi biri basira arijo ntuvyakire kubera ko navyemeye kuko jewe uno munsi nakubari naraje ijambere bazorazo nagusanze muri vira ahantu keri kipale uriko uranywa gakafe ndavyibuka arabubwa nti Khali je ikitumye nza ngaha ndikubuzwa amahoro n'abantu benshi Khalijo tisawa cuge na munsi namenye ko waguze ingendeshwa uravyibuka ama ndayibona hakurya black ndavuga nti sawa mbega ivyo bimenye gute cyo nakunda je ko ibintu vyiwanje nakunda nyuma usanze rero natiye ndiko ntujyari usanze rero natiye naho ndahantu kwirigara oyi usanze rero natiye hari nabandi bamaze iminsi muhura ogo cyuyigumana iminsi yose ucyuyigumana aho umuntu bagana wenyene mwamumwa nimba yo bari mu ex wawe nora dusenga nafu yo bashaka kugaruka nivyo vyeze rero abashaka kugaruka agerageza kukuresha nawe ushaka kumegisa wagaruka hari ibintu wahora umuhereza imbere y'igihe mugabo nyuma bisaba yuko urenzako ukavuga ati sha uyu muntu kubera naramushavuje naramubabaje akaje yati bimeze uko mugabo ndabizi imodoka ni yawe cyo wicara ubizi wabimisha wareka bintu mu bintu utambariye iki byari kandi ndi kwirigara bamwe ati Khalijo yaragiye sinzi indirimbo yarivuzana ndakumva ko kantu cyane kawukira kubera mvuga nti sha ndakumva isaka mugo ko bigenda kose ntiyavuye mu Burundi ari hano ndiko kugira ati rero nganje kumwishuza kandi buka interview twakoranye kuva urazi ko ibintu vyanda ndabikora nicecekeye sinigera ngaragaza ibintu by'iwanje muyibona ari pufu bibanje ni pampa mvumbura sindi wa muntu ngo nguze ikirato ngaragaza ngo naguze ikirato ngo ngucya no ibintu byanje ndi calme ndabikora pole niho ariko siko vyahoze niko nahoze kuva kera baho dutubuza amahoro ubu nitwe tukubuza amahoro nta kibazo ubu ngiye kuyababuza kandi ngiye kuyababuza ugiye kuyatubuza abo bishobokeye nzo yababuza nukuri nane ko nzo ndabasanga ku murimo aho mwibereye iduhaye ntudusondeka icyo ngukundi sinigera sondeka ugarutse ugaruka neza nigikunda nyuma y'amezi nta byakazu yaze biba nikaze kaba gacirere kawe reka nta byakazu yaze je nkunda urabizi ugira uturemere hari nta byakazu yaze none mvuga ibinyoma nuko ndabyemeye reka twikomereze ikiganiro ahanini iki kiregutse cyari icy'abafana kandi nanjye ndahari
kugira ngo ndabishurize ivyo mba naravuganye bafana banje banyakugira imana banyakwamana imigisha bene mama bene data ikibazo cyo kuvuga ngo siho ndi bamwe bavuga ngo nananiwe abandi bavuga ngo yugiye mu gacere bagomba kwibaza sinshobora kunanirwa jewe kabisa urahari irazira genda kara ngaho bakumbuze forever genda kara bakumbuze forever basi ndazi ko live music live ni yawe urayigendana muremyi wese n'icuru fukamye imbere yawe ndaje uko ndi kose mwami ndaje ungenze uko ushaka ungabe ongera unganze mangaza nibutse bariko baradukurikira ku indirimbo yaririmbye madame bamaze iminsi mu masengesho agira ati jewa iri mu magift wamuhaye yagusavye kandi wavuze ko hari n'indi gift utaratanga yego ya your mother ya mama kabisa yego ajya interview ndakwibutsa na interview se iranditse ya mama iriho iranditse ano gutondeke ivyo bavuze ivyo navyo nicyo gituma forever erega biri kuri program gift ya your life biri kuri program yep kandi wagize neza cyane ari gift ya mama nayo uyihutisha mu bintu beze bana bigenda neza hari turi mu kwezi kwa gatanu yep dufata yuko turi mu kugabura umwaka uje mwo kabiri mugabe iyo bija hose uri mu baririmbyi vrema baririmba neza kandi wamaze gutwemerera yuko ikibazo kijanye no kuja mu gace cyangwa mu gacerere usa no gikemwe ugiro bihera no kwa gatandatu biraherana ati kandi nje nzobanje ati haruhande y'ivy'Imana yampaye ingabirano nyinshi mba niko ndonera kanoti music na kanoti n'ivyo mba ndimo bijanye na music navyo nyine binjiza kanoti bien nk'ubu nsanze ndiko ndakora nabibonye kabisa kandi ibintu sindabivugira ngaha tuzobigira ikindi kijyanye nuko bisanzwe bimeze haruhande yaho ubuzima ni gute bimeze gute ubuzima challenge ni menshi ndazi mu baririmbyi no je ndabishimira Imana abana bariga bameze neza uretse ndibuka dutangariza ko umwana agwaye ego yaragwaye mugabo naho ameze bien nta kibazo vraiment abana urazi yuko hari imyaka baguma bagwaragurika ariko hariho n'imyaka bagera ko ntibasubire kugwaragurika ariko ubunye bimeze neza ndabishimira Imana uri no mu artiste bake bimanze imbere ya leta she's my wife haruhande yaho mukamunarambanye muri bake ndasubiremo kandi uri muri bake baririmbyi naho tunje muri 12 ninje muri 12 myaka 12 uri kumwe n'umukobwa umwe ni madame wawe ivyo tutamenyereye ku baririmbyi na cyane cyane hani wacu benshi barabizi vyagiye byanga nawe ndinze kuvuga izina nawe ndomye ku rutoke kuko byose biva ku Mana nk'abakurikiranira hagufu umuziki w'u Burundi turazi ukuntu tugerageza kugira analyse kuko hari biba bigaca bisanzara ariko ibihushi bikaba ariko muri muziki novuga yuko ari ubuntu bw'Imana nta ngufu wasizemwo nta buhinga sindi ubuhinga wubatse ufise abana kandi iyo bija hose je niyo ugiye mu gacenda gwenda garutse yani genda bitahura music y'u Burundi abenshi barayizi uriruka urakubita jyane no mugabo hari gihe ibiteramo bitaza ku gihe wanasanga mbere n'amasosiyete ya hani wacu ntanabahaye n'agaciro ugasanga kakanoti ko kubashigikira bace bagashigikiza baririmbyi bo hanze y'igihugu ugasanga nibo bagiye kugira gute kugura amazu mu mafaranga bakuye hani wacu mu Burundi mugana mwe ugasanga bashimye ko mwoguma mupanze n'uguhaye 5 miliyo mu giteramo kana nubwo bidakunda gushika acagenda arabivuga kugira ngo abantu babimenye ati ebana buriya hajya karyo muri giteramo ni numpatia sengi kugira ngo agira gute aguteza abajama hanyuma ibintu bigenduka mugabo icyo nkunda nuko abaririmbyi b'u Burundi murafise ubumuntu mw'ivyo bihe byose muri ko muracamwo muri hangana kandi murakubita impomi ibipfunsi ariko mukabaho rero nayo mpamvu muri musique biragoye je ndemeza ko akazi mukora mugakora kubera mugakunda nimugakora kubera mukinjiza mu mahera je ndabikora kwenda bikunda vraiment kwenda bikunda ego ariko ntukumbuye trophy apana ngashatse kuvuga hano nyene burya hano mbe batwaye zingahe ndashaka kuri 5 hari izo batazi hari no certificate menshi yego ariko haginze haza trophy kurondera hano mu Burundi ntiwayitora nkizi bariko baratanga ubunye zidaciye ma competition imwe izo ariko baratanga ndabivuze ngaho bivuga ariko baratanga ubutsimeze gute zidaciye ata competition habaye ngo pufu ako nyene ko bataguze mu kivunga nibiki kaje nta kivunga nkene je dupambane kuri tere jenge ne trophy n'umunyagihugu ashigikira avuga ati bya bindi yayigwaniye
yayigwaniye twabonye ko yayigwaniye mugabe ibinyo vy'ikivunga je navyo ariko izi trofe ziriko ziraza kino gihe uziha image yihe uzikompaye na zimwe za muri vya bihe wewe waguronka amatrofa komakomeye za bijya bihe birakomeye byari bikomeye bijya bihe byari bikomeye kubera kibaza babikora ubu gutandukanye na kuriya bafise kiro umuntu wese afise inkoro yiwe jewe sindiko ndajija ariko harabavuga yuko babaje gusubiza inyuma umuziki sindiko ndajija amatrofe batanga ni babandanye babikora uko kuko barinze bavyiyumvira kubikora ni image nziza kuri musique yo ngahi wacu ariko nk'umuntu amaze kugira amahiganwa ubereza intuze trofe umuntu atahiganwa jewe naronsa biratuma agira ingufu naronsa amatrofe ziri mu nzu naronsa amatrofe yiwanje ndiko ndahigana harizo nahigaye n'u Burundi bwose sindiko ndiyemera harizo nahigaye n'abaririmvi bandi turi kumwe izi wanje ndazi nazigwani ndazi ukuntu nazicumukuriye nkazironka biciye mugahogo kawe kiwanje mugabo izi zikivunga aho nyene hari nubwo udashaka kunyishura neza wowe warahiganya kandi waronka trofa uko wabizi yasho kabisa wanasizemwo ndetse n'uburyo ma déplacement ibiki ugira ko ibintu bivyo byinshi mugabo kino gihe trofe ziriko ziratangwa ni trofe zidaca mu mahiganwa eske bizotuma ujya muri rimvi yaronse trofe atahiganywe agira ingufu kandi zo kugira ngo yumve ko aduja mu mahiganwa hanyuma atsinde Niumva ko harimo gushita muri game canke muri dance music y'u Burundi. Navuze nti jewe nta numwe nciri urubanza ntawe ndomye kuri to ntawe ndiko ariko nyine bwa wavuze ko tozi jamwe. Jewe nkamwe je baguza n'abarivyi nka batanu akabahereza cyarimye mutahiganye. None ndabuherutse uko bafata abantu batanu bazi kibazo. Amazina babatoye no muri vya bavuze ngo bamushiremo. Canke nabo batoye bakiyandikira uyu. Hama bagaturamwe ati uyu. Hari kiba cabaye. Nta kiba cabaye nyine. Alors, iyo ni nyishu wishuye. Hari ikintu kiba cabaye. Niteranyuma cyane niterambere. Ubu nta bantu bo bakora gose. Basije nikuremwo. Bo bakora, barakoze. Haba mu ba journaliste. Ariko batagiyemo. Haba mu ba journaliste, haba mu baririmbyi. Mugabo batigeze aboneka muri ajya matrofe. Ariko nibutse ko je no je mvugisha ukuri kandi nawe ntutse. Mu baririmbyi nabo barakoze. Mu ba producteur nabo barakoze. Mugabo batigeze baronka trofe. Nene barya bazironka biba bisunze. Ntavyonzi nico gituma ndabwiye n'ivy'ikivunga jewe ivyo onye. N'ivyashika bakabitegura. Wisanzemwo nk'akarorero. Gute? Ukisanga nyene muri vya kivunga. Uko umva ko bandika. Ugasanga nawe bakwanditse muri abo bandi. Iyo televiziyo kuyitora cyane. Ntaco mvuze. Asharije ntazoca gutora. Oya, je ntaco mvuze. Yego. Ndafise n'amatrofe abadansere banje bagiye mu ma competition ziri muhira nazo nyene ziwabo. Bava bambe. Mugurumva baragenda kuri tele bagakompeta n'abandi bikagaragara. Hakabaho kuvuga ati abambe amanota. None trofuronse sans compétition. Nizihe ngaruka ziba ku muririmbyi? Uradeha. Kuko urabizi. Ucudeha. Okay. Nivya gusaba bitera ubwenge bu. Ni uko noguwa nkaguhinzu. Utubatse nta suku yigirira nusubira kuronda kugira ingufu mugira ico no nikibaho ucudeha mu gikorwa ucudeha hamwe je bakubita muri competition meme neje bagusubira yindi ucudeha mu gikorwa ucuguma witega ko bakwandika mu kuri list ndagahambaye ikindi naco bwana Khali twarabonye we mu bihe vyanyu uronka amatrofe mugabo baca banatangaza ndetse n'uburyo waronse bakaguha envelope hari aho baguha ama envelope bakabivuga naho batabivuga mugabo bikagaragara ko kameme nimba wagiye n'amaguru ugataha na taxi iyo taxi tadire bisigura ko bakuriye basi omwe harimo akantu urumva harimo akantu rero ikintu kihari ni giki ndiko ndavugana cyane kuri zino trofe za kino gihe baraheza kuzibahereza mu nyuma bagaca bagaruka kwidoga ngo babahaye amashurwe ngo babahaye amatrofe mugabo atakintu na kimwe kiyakompanyije ziga trofe nazo uzihagakira kahe mugabo byarahindutse ubugira kangahe angahe byahindukiye ntibyahindutse ega je sindabikurikirana kuko simba ndihoje je ndiho mutagande zona munyuma ati byarahindutse ryari imyidogira cyari yayindi nyene si narazigeze kubisoma mugabo hari nabo bagize aba upcoming kandi bamaze imyaka n'imyaniko mu kazi nivyo nyene ndiko ndavuga nivyo binavuze nti harabo barakoze ugasanga ntibigeze bari nanase bagakora bigeze baronka za trophy okay none wumva biba bimeze gute nta kantu ka mwana wa mama wumva mukwe nkunda ukuntu n'indirimbo ya coming soon ngiraje
nizihari je ndavugisha ukuri ukuri guca mu ziko ntigusha. ikintu kibi kiri ngaha Yeah. iwacu tumenyereye abantu baratinya kuvuga ukuri ikintu gihari kamwana wa mama tubisubiremwo hano mu Burundi kabisa bivugwa n'abana bari yana cyane no kuko ndagufa umuziki w'u Burundi neko je numva imyidogo y'abana bari abidoga bagira gute bincako bigira gute je nkunze kutavuga ahubwo singe mvuze nk'ubu bunye mbajije ugasanga ndakubajije kubera uri mu baririmbyi bamaze gutwara amatrofe menshi hano mu Burundi kuko je bice mu cyaciyemwo ibyo nsoma ngira gute ni byinshi sana okay imyidogo ni myinshi byumvikana ko integuro zitangwa ryano matrofe ku bwawe zitegurwa na none bigenda gute biruturuva nyene bari muri sala makabahamagara mugabo nta hantu namwe haba habereye competition cyangwa umufana cyangwa umukunzi w'umuziki w'u Burundi aba yaragize amatora ivyo nitubirandire ko okay. jewe gihari kimwe novuga ariko kugira ngo navuze nti sindiko ndagaya igikogwa c'amatrofe mu Burundi kayishaka kuvyinjiramo hanini ngo ninjire en profondeur no ariko kugira ngo umuziki ugira kanovera amaraso yakera n'amashasha niba bihari nibigaragaremwo ukuri bije mu kuri ego nako bisanzwe bimeze nizihari ndumva icyo twagomba ari ikintu gishimishije kuko gituma na babandi batoyi bafite impano bamenya aho binjirira bagira inguvu yo kuzifurura zigashigwa habona bavuga ati hariho competition kanaka shobora kujamwo mugabo ugiye kiri hasi abonye uko biriko biragenda acarekera cyane sindi ko wumva ico ndiko ndavuga acamenya aho yinjira niba ariko ashobora kuba ashoboye gukompeta ni muto ashoboye gukompeta muri bayiya kandi akaganya ariko agakumigwa kubera kaka mwana wa mama avuga jewe sindiko ndiyemera isanganiro award edition ya mbere na sanze ndi kumwe na ba Fortra ba Leonani yo mungere abanora numva kandi nije nari nka gato ba Apollinaire bandi abantu bari bari hejuru ushaka gutinya mugabo savuze ni abantu kweri abashobora imyaka baririmvi kandi bafise gira ngo bafana barenze meko Imana irabikora ngo Imana ifasha wifashize ufa gushiramo ikirenge tu bavuga ati aha anye jewe ego kirumvikana ni nako karondiko ndaguha kabari batanga amahigwe kuri bose hanyuma tufitwa wikwiriye ifuko abona iyo biva niyo bija atahura iyo biva niyo bija iki cyagenze gute kugira ngo anamenye n'inguva zo koresha ubutati nanje hajya niho nananiwe ati hajya ntigeza gukora reka ce nkomereza mu ibintu bigende neza nuko hari jo ndabona twogana ku musozo w'ikiganiro agashavu nazananye kararangiye kuko bano mwengo wagira agashavu kuko amezi ndwi ikimoko canje ni mikro ni mikro na kamera kano kanye ikintu nkora ni kimwe bayita indembo na cyane ngaho subira utange message ku bakunzi bawe ku bakunzi b'umuziki w'u Burundi hanyuma mugeni cyo bemereye ibisigaye ibuza kubemerera si message ntanga navyo byo tumangaruka si message ntanga ahubwo niba nyitegurire cyonyine gusa nicyo nuvuga kuko ndiko ndakora abo twakorana bamwe bashobora kumfasha mu byo ndiko ndakora bari muri mwezi Ramazan na yavuyemwo ego ubu ndashobora gukora ukuri kwamye ibikorwa mfise je sindiko ndatirana ubwoba mugabe ibikorwa mfise nawe ubwawe mu Giswahili bavuga ngo najiamini sina woga kabisa cyane kandi urumva ko biryoshye byose ndiko ndarondera ama 6 nabivuze atukwezi kwa gatandatu nkunda kugaragaza ibyo bansaba gusa atukwezi kwa gatandatu kuvamwo ninjira kubakiriza umuriro kwa gatanu kuvamo ninjira kwa gatandatu mu kwa gatandatu njyana n'ibikorwa ibintu bigenda neza turi itariki 10 na zingahe hajya 13 mengo 14 le 13 umunsi ni le 13 nizere ko imisi 17 isigaye ni kuilaidi si myinshi ni laidi siku ya laidi ndetse n'iyirizwa rya Yesu Kristo wari pira pilau bugari nyama ndaga kila kizi aba mizirima bose kwanza ndo mu mizirima mugabo no musaba aba mizirima bene wacu kwanza Eid Mubarak alijo ajya uri mukizwa la je ndumukizwa bivugana ko uyu munsi ndumukizwa je ndasenga urasenga mandizeye gusa ntoro mu mizirima
oti ntabwo uri umuyisilamu no jewe ndizeye nizeye urizera Yesu umwami n'umukiza umwami n'umukiza na cyane cyane cyo urinimbye forever yego na cyane Khaliju ndagushimiye cyane ku kanya waduhaye naje ndabashimiye gose ukwitanga kwanyu n'ukuntu mwama mwitanga nk'ubu unye ndazi yuko urugendo wagize naho wansanze si hafi kandi ubu turi saa 10 gutyo mugabo wahereye mu gitondo kwanza wahereye mu ijoro Khaliju kesho nitakutana wapi saa tutaongea ubu naho ndinga sawa wepo wese nabati jewe message ngufitiye ntayitanze sinemera vraiment ico kintu nico ivyo bintu binyibutsa mu gihe baliza bari bakiri no mu Burundi bariko barakora mu Burundi hari image bimpaye ishaka gusa n'ibintu nakuze mbona ndi muri music ndakunze kukivuga kandi hari ibihe twabayemo byari biryohoye ukuntu hariho kwituma kandi ibyo birabizi hariho ba Midwasani ba ntuzenya ba Jojo Paparazzi ba ntuzenya ba ibintu bya social media ntibyari byatanguriye gukora cyane indirimbo bazisanga ku mashusho jengiye kwa Liza nasanga abamenyesha makuru benshi bari kuri studio ku ma studio atandukanye kugira bamenye bishasha yumvire umuririmbyi ntazi yuko umumenyesha makuru agiye kurondera indirimbo yiwe ugasanga muri ivyo afise flash ba ntuzenya bose niyo bari Bale Nova bande abalandiri mugisha urabitahura ndabazi iyi generation ugasanga bari kubabwira umuproducer ati indirimbo zisohoke washaka kuzima akumva ari fier kuzivuza imbere y'abandi nakuzi umuririmbyi nakuzi akaja kuvuza indirimbo yawe ukaza mu indirimbo iriko iravuga ku buryo munahuye mu nzira umubonye gusa ugira isoni ukamukwepa kubw'ivyiza yagukoreye ukavuga ati yo turahuye na kanaka mana yanje ndamuramutsa ataco fise ugakwepa muguno munsi turekere ngaho ubu biranoroje kandi mushyira kuri YouTube tugatora link niturinda kuja muri season nta déplacement ni muri telefone ibintu bikagenda neza anyway nizere ko uko bigenda kose tugomba gukora kuko akazi kari kugira tugakore hanyuma haruhande yaho n'akazi kagomba koroha kahari kandi nimba nkeneye inkuru cyangwa nkabamfise ko nkabanzi ko hari message abafana cyangwa abakunzi b'umuziki w'u Burundi baba bariko baridoga ijya nino nitwe tugomba kubaserukira mu bisanzwe kugira ngo bakomeze kumenya ibiko birakorerwa mu artiste na cyane tugomba gukorana tugira icyo no kwita one love na cyane niryo lagi bomare yadusigiye byo kumva tugomba kugira ubumwe tukagumana cyo kintu cy'ubumwe nico kibuzi hagati yacu kitabayeho ntidushobora mu baririmbyi ikintu cy'ubumwe ntabwo kibushitse nta muririmbyi nta mumenyesha makuru nta mu DJ nta abo bantu bose nta n'abafana bubaka umuziki nta n'abafana ni twese tuje hamwe hama bibaye ngombwa je nitange ko kwitanga kwanje nikutabonwa n'abategerezwa kubibona iki bisigaye nzoma cyo nzoba nakoze hari ikintu je nama nta yengeshanya kuvuga imisi yose ndose kano kajyo je nama mvuga ni guta baririmbyi tutigera tuvuga ati mu mwaka duhure kabi sinama ndakivuga icyo kintu fata nko base mu kwa gatatu no mu kwindwi tugahura duhuye abaririmbyi yafi bose n'abamenyesha makuru tukaganira kumbure tugatuma ko n'abajeje intwaro tukeshanja n'aya ma amicale ibiki tugakosora utunenge turi hagati mu baririmbyi tutangure neza tukavuga hariho changement nini yo haba abari mu ntumbero kugira ngo umuntu akosora ivyabaye twingire tunige ukuntu tutegereza kubaka ibikurikira bigaheza bigafasha kari ndagushimire cyane nari ndagushimiye ni kwa kundi ngende urabizi kuza kukwishyuza nta gicumuro kiba kirimo oya murakoze kandi nzogaruka kandi big up Niosel TV nuko ni Niosel TV ni Edison ndayahoze nari kumwe na Alkeni nayo ahasigaye ubutaha ni muri commentaire munshire mwunza mukeneye ciao ciao